Einen wunderschönen guten Morgen zur Persönlichkeitsentwicklung auf Boarisch, heit mit der Überschrift Labern. Unser Konrad Schindler hat's vor em Zeitl so schee auf en Punkt bracht: Tun ist wie wollen, nur krasser. In der Natur kannst zur Zeit die Bladeln beim Wachsen zuschauen. In der Natur, da geht's auf, da riert sich was. Und was riert sich denn so bei uns? Außer so gelegentliches Erwachen aus dem Winterschlaf bei dem Wetter. Kennst du aa so Leit, die wo allweil dastehn und schauen: Mei, ist der Berg aber groß. Mei, ist der Berg aber groß, und schauen weiter, anstatt dass se mal schaufeln anfangen daten? Mir haben ja so viel zum Tun, du kimmst ja zu nix. Meines Erachtens gibt's drei Kategorien von Menschen. Die ersten, das sind die, die wo allweil grad labern, dass tatsächlich einmal dieses oder jenes gemacht gehört. Da weißt von Haus aus schon, das wird jetzt eher nix. Die zweiten, die sind dann da schon ein bissl geschickter, ja. Die sagen: Jawohl, das gehört gemacht. Und du hast jetzt das Gefühl, die springen auf und machen das. Das Blöde ist nur, wenn du die das nächste Mal wieder triffst, was hat sich dann meistens bewegt? Nix. Und die dritten, das sind die, die wo nicht lang reden, sondern die wo einfach machen. Was ist denn mit deine wichtigen Sachen? Was brauchst denn du noch, dass dein Arsch endlich in d Höch bringst? Der eine braucht ein bissl einen Wettbewerb, der braucht einen Sparringspartner. Ja. Such dir einen. Leg los. Für einen anderen ist vielleicht die Belohnung, die wo am Ende wart, wichtig. Also wie so eine gelbe Ruam vor der Nase. Ja, dann such dir eine attraktive gelbe Ruam und fang einfach an. Für einen Dritten ist wichtig, dass sinnvoll ist. Oder, oder, oder. Wurscht, was motiviert denn dich persönlich? Was motiviert denn die wirklich persönlich? Das sollst du finden. Gern auch mit meiner Hilfe, weil das ist der wichtigste Schlüssel, um überhaupt nachhaltig ins Handeln zum kommen. Meine Damen, meine Herren, es sind ja nie die Dinge, die uns belasten, die wir tun, sondern nachweislich die, die wir nicht tun. Und wenn wir mal was Wichtiges erledigt haben, hey, das Gefühl, das gibt uns doch Flügel, oder? Also möchtest du Laberer oder Macher sein? Das darfst du ganz persönlich für dich entscheiden. Aber wenn's geht, sei kein Laberer, der wo vorgibt, ein Macher zum sein. Weil wer will, der kann. Ich wünsch dir viel Spaß beim Anpacken vom ersten Trumm.